vim txoj kev khaum los ntawm yus lub siab lim hiam. Noj qab nyob zoo tsoom niam cov txiv tsoom phooj cov ywg txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no rov tau tuaj ntsib nej cov ua niam ua txiv cov ua phooj ua ywg nyob rau saum huab saum cua no thiab. Yog no hnub no kuv kuj npaj tau ib txoj me xwm txheej dab neeg kuv yuav muab coj los tham pub rau peb tsoom niam cov txiv sawv daws tau mloog ua kev lom zem. Yog no yuav yaum coj caw tsoom niam cov txiv sawv daws ho los nrog kuv koom mloog mus ib nyuag pliag rau tom ntej no seb zaj xwm txheej dab neeg no kuv yuav muab piav tau tu siab lom zem mus xaus zoo li cas. Nyob rau lub caij nyoog thaum ntawd no mas tus dab laug Zam Nplooj no nyob rau sab Tsua Tsawb puab rau sab Xeev Huam Phas ntawd. Ces yog li no muaj tus muam hu ua Muam Dawb no, no mas yog dab laug Zam Nplooj tus muam kiag ntawm ko taw ntag, yog ob nus muag li niam txiv yug ib tug. Ces lub caij nyoog thaum ntawd no mas dab Zam Nplooj no yog tus dab laug tij uas hlob hlob coj pug tag nrho lawv pab kwv tij nyob rau sab Tsua Tsawb ntawd. Ces tus Muam Dawb no mas nws tseem me quav, nws tseem yog ib tug me nyuam ntxhais ncem ncua xwb na lub caij nyoog thaum ntawd. Ces thaum ntawd ces dab Zam Nplooj no lawv yog ib cov neeg muaj muaj nyiaj nyob rau lub caij nyoog thaum ntawd no mas lawv tseem ua teb yeeb, tseem ua teb yeeb mas tseem xuas nees thauj nra nkaus xwb. Ces dab Zam Nplooj los tom teb los mas nyuj thiab twm thiab tej nyuag tswb nees mas nrov nris nris nraws nraws los mus xwb. Ces cov niam cov txiv nyob rau hauv lub zos Tsua Tsawb hauv lawv yeej qhuas tus dab Zam Nplooj no hais tias, o, lawv muaj nyiaj tshaj plaws thiab. Lawv xuas nees thauj nra xwb tseem tau txog tsheej txhab nplej los xuas nees xuas twm thauj xwb ces lawv yeej tsis nco qab nyuaj siab dab tsi kiag li ntag na. Ces thaum ntawd tus Muam Dawb no loj nto nkauj ces tus Muam Dawb no tseem tham tau ib tug hluas nraug mas nyob rau sab hav pob txha uas puab rau sab Xeev Huam Phas ntawd thiab sab Xam Nuam ntawd. Ces tus Muam Dawb no los mus yuav txiv nyob rau sab hav pob txha ntawd no mas yeej tsis paub hais tias yog vim li cas li thiab no na. Los mus tau lawv caj ces Hmoob ntawd no ces tus Muam Dawb ntawd los tau lawv ces lawv tib co neeg txom txom nyem quav quav yeeb, lawv tsis yog ua lag ua luam li tus dab laug Zam Nplooj ntawd. Ces thaum xub thawj tus Muam Dawb no los no mas los tau no ces nkawd niam nkawd txiv uas niam pog txiv yawg no mas yeej quav quav yeeb ces tus Muam Dawb no los. Ces tus dab laug Zam Nplooj no yeej cem cem ces ib tug nyuj phij cab nees phij cuam yeej tsis muab rau tus Muam Dawb no li, vim rau qhov tias tus Muam Dawb no niam thiab txiv uas yog Zam Nplooj niam thiab txiv no mas yeej tuag lawm ntxov ntxov puag thaum lawv tseem me lawm. Ces lub neej ib puas kaum tsav tag nrho yeej tso rau tus dab laug Zam Nplooj no xwb no na. Ces lub caij nyoog thaum ntawd no ces tus Muam Dawb quaj quaj tu tu siab hais tias, o, dab laug, kuv yuav mus ua neej, txawm kuv tau lawv txom txom nyem los lawv twb hlub hlub kuv thiab kuv twb hlub hlub lawv. Es txawm koj tsis muaj ib tug nees phij cab nyuj phij cuam los kuv yeej tsis tu siab li, thov koj txhob cem cem kuv xwb los mas. Ces tub los yog hais tias dab Zam Nplooj no txawm cem rau tus Muam Dawb ntawd hais tias, o, yog li no koj yog ib tug muam kuv hlub tshaj plaws nyob rau kuv lub neej nyob rau kuv txoj sia, tab sis koj mus tau tus txiv tsis zoo, niam thiab txiv quav quav yeeb quav tshuaj, koj mus tau ntshe koj yuav quav yeeb quav tshuaj ib yam lawv thiab. Ces tej zaum lwm hnub yog koj txawj lub neej sib hlub ces tuaj kuv mam muab ib tug niam tub nees rau neb coj mus tu es thauj nra. Ho yog neb tsis txawj sib hlub no ces tej zaum tus niam tub nees ntawd kuv yuav tsis muab rau neb na. Vim rau qhov niam thiab txiv yeej tseg cia rau peb sawv daws, tab sis mas niam thiab txiv yeej hais ntsees rau kuv hais tias kom kuv saib nej cov kwv mus ua lub neej. Yog tus txawj ua neej lawm ces pab, ho tus tsis txawj ua neej ces kuv yuav tsis pab. Ces tus dab laug Zam Nplooj txawm hais li ntawd rau tus Muam Dawb lauj. Ces tus Muam Dawb kuj hais rau tus Muam Dawb tus txiv tias, kav liam mas koj txiv, kuv los tau koj, txawm kuv los lub neej tsis muaj dab tsi los koj txhob tu siab, koj txhob xav li cas rau kuv, tsuas wb sib sib hlub xwb. Ces tus Muam Dawb ua ib siab hlo mus yuav txiv nyob rau sab hav pob txha ntawd lawm. Ces tus Muam Dawb tu siab nrho yeej tsis tuaj saib tus dab laug Zam Nplooj ib muag, tsis tuaj saib ib zaug li lawm. Ces ua cas tus Muam Dawb mus tsis muaj txoj hmoo lawm, ces mus txog ces niam pog txiv yawg mas quav quav yeeb, nkawd yeej nyob nkawd, tab sis tus tub los muaj muaj mob thiab tsis tas li ntawd mob thaum twg ces pheej muab yeeb kho, mob thaum twg ces tsis muaj tshuaj noj ces pheej muab yeeb coj los haus rau xwb. Ces ua ces tus Muam Dawb thiab tus yawm yij ntawd cia li quav yeeb thiab lauj. Thaum tus yawm yij quav yeeb ces tus Muam Dawb twb tsis tau quav no na. Ces tus Muam Dawb xav zoj tias, Ub, cas dab laug Zam Nplooj hais li ntawd ua cas tsam no tsis mloog dab laug Zam Nplooj hais, Es tsam no tus me yawm yij ho haus yeeb lawm thiaj yuav ua cas lauj? Ces thaum ntawd tus muam Dawb thiaj li khiav tuaj mus hais rau dab laug Zam Nplooj tias, Ub, thaum ub kuv tsis mloog nej hais, kuv tsis mloog nej qhuab nej qhia, tsam no kuv mus tau koj tus yawm yij, koj tus yawm yij haus yeeb lawm lauj, es yuav ua li cas? Ces tus dab Zam Nplooj tseem cem ntag na, tseem cem tias, Thaum ub kuv twb hais koj ua muam hais tias ua ntej koj yuav mus yuav txiv koj yuav tsum xaiv luag caj ces Hmoob, yog tsis yog noob quav yeeb, tsis yog noob niam hlob niam yau, tsis yog noob phem ces koj mam yuav. Koj tsis mloog kuv hais, koj pom lawv tuaj xwb ces koj cia li caum lawv pais, ces tsam no kuv pab tsis tau koj lawm. Koj mus tau txiv quav yeeb los koj yuav nrog lawv quav yeeb, koj mus tau txiv quav tshuaj los koj yuav mus nrog lawv quav tshuaj, koj tau txiv tub sab koj yuav mus nrog lawv tub sab. Ces tus dab Zam Nplooj tseem cem tus muam li no thiab, ces tus muam tseem tias, Ab, kuv tuaj sab laj rau koj seb koj pom kev li cas koj ho qhia rau kuv. Ces thaum ntawd ces dab Zam Nplooj cem cem ces nws kuj tsis pom qab li cas, ces tus muam Dawb thiaj li ua ib siab rov qab los tsev. Rov qab los tsev ces xyoo ntawd ces tus muam Dawb twb muaj li ob tug me nyuam lawm na, muaj ob tug me nyuam ces tus txiv mas haus yeeb. Ces los ces cov niam cov txiv nyob rau lub hav pob txha ntawd ntxub ntxub lawv tsev Hmoob ntawd, ntxub ntxub lawv tsev neeg ntawd tas zog li thiab. Ces tias niam thiab txiv quav yeeb mas ntshe lawv pheej muaj muaj mob khwv li yam lawv hais, pheej muaj ntsis, tej me tub me yaus pheej muaj muaj mob ces lawv saib cuaj neeb kaum tsawv los hais tias yog muaj ib tug neeg nyob rau lawv lub zos hav pob txha hauv txawj tso dab lawm. Mas tej zaum tus neeg ntawd thov thov noj thov haus ces tej zaum lawv tsis muab ces nws thiaj tso dab rau lawv tej me tub me nyuam no na. Ces lawv saib cuaj neeb kaum tsawv los lawv hais tias yog tim Dawb tus txiv thiab Dawb niam Dawb txiv lawv yog cov txawj tso dab xwb. Vim lawv yog thiaj cov neeg quav yeeb quav tshuaj lawv thiaj muaj phooj muaj ywg muaj nplog pub thawj khab mub tej ntawd, lawv thiaj ua tau phooj tau ywg rau. Lawv yeej tsis ua ib hnub teb mus tom teb mus li li tas zog xwb ces tej zaum yog lawv lawm no na. Ces cov neeg ntxub ntxub mas cov neeg cem qab zej hauv zos cem txhij cem txhua lauj. Ces thaum ntawd ces Dawb hais tias, Ab, ua cas kuv twb tsis pom lawv txawj qhov twg, cas kuv tej me tub me nyuam nyob dhia rhwb rhees twb tsis muaj mob qhov twg. Es ua li cas nej ho yuav cem thiab nej ho yuav liam hais tias yog kuv tus txiv thiab yog kuv niam kuv txiv quav yeeb quav tshuaj, lawv thiaj txawj tso dab xwb, nej tej me tub me nyuam thiaj mob, tus zoo kuj zoo tus tuag kuj tuag. Tab sis nyob rau lub yeej ceeb no twb tsis pom hais tias ib tug yuav mob hais tias ntuav ntshav dub dhev qhov twg es yuav yog tso dab. Tej zaum ib phom khaub thuas raws plab mob taub hau kub taub hau ces cia ho pais ho tuag lawm xwb. Es cas nej yuav hais lus saib tsis taus kuv li, saib tsis taus kuv niam kuv txiv, saib tsis taus kuv tus txiv. Txawm kuv quav yeeb quav tshuaj los peb twb tsis thov nej noj, twb tsis tuaj ncig nej qab vaj tsib taug, yuav thov nej ib diav qhov twg. Es kuv quav yeeb los kuv twb rau rau siab khwv ces cia kuv tus txiv haus yeeb xwb, es cas nej yuav hais li nej rau kuv. Ces lub caij nyoog thaum ntawd ces lawv tseem muab uas Dawb niam thiab Dawb txiv uas yog niam pog thiab txiv yawg ntawd ntes coj mus khi rau ntawm ib tug laj kab. Ces hmo ntawd lawv muaj ib tug niam pog nyob rau hauv zos hauv mob heev tas zog ces lawv tseem muab liam hais tias uas puas yog nws niam thiab nws txiv txawj tso dab, ces kom cia li kho kom zoo xwb, yog kho tsis zoo ces tag nrho niam thiab txiv tag nrho lawv tsev neeg cov coj hauv zos yuav tsis yuav lawv lawm no na. Ces Dawb niam thiab Dawb txiv uas yog niam pog thiab txiv yawg nkawd txawm hais tias nkawd yeej tsis txawj tiag tiag li, saud muaj ntuj hauv muaj av. Yog nej tsis ntseeg los cia nej muab wb tua pov tseg los yeej tsis ua li cas li no. Ces lawv kuj tua tsis tau Dawb niam thiab Dawb txiv, ces ua ces lawv cia muab Dawb niam thiab Dawb txiv ntiab tawm hauv lub zos Hav Pob Txha hauv mus lawm. Ces nyob rau lub caij nyoog thaum ntawd no ces tshuav Dawb thiab Dawb tus txiv nkawd lawm xwb. Ces tshuav cov kwv yau ces nrog Dawb niam thiab Dawb txiv nkawd tawm lub zos ntawd mus lawm, hauv lub zos Hav Pob Txha hauv mus nyob rau sab qab Xam Tawb ntawd lawm. Ces lub caij nyoog thaum ntawd tshuav Dawb thiab Dawb tus txiv nkawd nyob rau lub zos Hav Pob Txha hauv ces nkawd tsis pom qab ua li cas li lauj. Niam thiab txiv lawv khiav lawm tag, ces Dawb hais tias kom nkawd mus no los tus txiv tsis kam. Tus txiv tias, Laj rhuav vaj rhuav tsev, lawv hais tsuas hais kuv niam thiab kuv txiv xwb, twb tsis hais kuv ces cia wb lam nrog lawv nyob seb zoo li cas. Tab sis lub caij nyoog thaum ntawd no mas Dawb tus txiv lam haus yeeb xwb los yeej tseem nquag nquag tas zog na, yeej tseem pab pab Dawb nkawd yeej tseem tau noj tau haus. Ces Dawb nkawd yeej mus nram teb rov qab los tsev, mus nram teb rov qab los tsev xwb ces ua li cas nkawd los txog tsev ces ua cas Dawb tus txiv ntawd mob raws plab liaj heev tas zog. Ces ua li cas los tawm rooj muaj paj tawm rooj muaj paj nkaus xwb lauj, ces tsis pom qab ua li cas li. Lub caij nyoog thaum ntawd mas kws tshuaj kuj nyob deb deb thiab, yuav mus rau nram nroog los kuj mus deb deb thiab mus kho tsis tau. Ces kuj mus tw tawv ntoo nyuag dog dig coj los mus kho xwb. Ces kho thiab kho, ces ua li cas ub tsis zoo lauj, Dawb tus txiv twb nyob tau muaj li peb as thiv los yog pes tsawg hnub ib tog hli nkawd ntawd nkaus lawm. Ces tshuav ib tsuag txha xwb, raws quav li raws quav tsw qaub ntxiag xwb, mob plab los mob plab ua luaj li thiab ho haus yeeb thiab. Ces yuav mus kho los tej zaum yuav kho tsis zoo, yeeb yog cov heev tshaj lawm thiab lauj. Ces Dawb lawv tsis pom qab ua li cas li, tus muam Dawb thiaj li los zov zov Dawb tus txiv. Ces muaj ib hnub, hnub ntuj tig loo duab ntxoov ntxoo los luas nyob rau lub sij hawm thaum ntawd, tav caij li 3 moos yuav tsaus ntuj ntawd. Ces Dawb tus txiv thiaj li tau tso Dawb lawv sawv daws tseg lauj. Tuag ces Dawb thiaj mus hu Dawb tus txiv dab laug uas yog dab laug Zam Nplooj nyob rau lub zos Tsua Tsawb kom tuaj pab qaij kaum, los yog tuaj txiv dab laug qab tus ntawm nkawd, dab laug tuaj zaum rooj no na. Ces ub tsis kam tuaj lauj, tuaj nyob ua dab laug zaum rooj phim tsum xwb tab sis tsis kam tuaj, hais tias nkawd txom txom nyem ces tsis tuaj. Ces Dawb nkawd hu dab laug tsis tuaj ces tsis pom qab ua twg twg lauj, ces kav liam puam chawj. Ces thaum tuag tag ces lub zej lub zos hauv lub zos Pob Txhav hauv lawv kuj muab Dawb tus txiv pam tag, ces tshuav Dawb lawv peb niam tub. Ces Dawb thiaj li hais tias, dab laug Zam Nplooj, yog li no nyob los yuav txom nyem ces tam sim no kuv tus txiv tau tuag tso kuv tseg lawm. Ces cia koj tuaj tos kuv tso es kuv rov qab los mus nrog nej nyob, kuv twb tsis quav yeeb quav tshuaj, kuv twb tsis haus yeeb haus tshuaj ces cia kuv peb niam tub peb los nrog nej nyob dai nej qab vaj tsib taug, nej tsom kwm peb, es kom kuv ob tug me nyuam loj tuaj, es kom tau noj tau haus xwb, kuv yuav tsis muaj lub neej lawm, kuv pom dej dag kuv siab nqig lawm, kuv ntshai ntshai tsam mus tau tus txiv tsis zoo zoo li no, es ho muaj mob muaj nkeeg ho quav yeeb quav tshuaj ces haj yam yuav txom nyem dua thiab. Ces lub caij nyoog thaum ntawd ces dab laug Zam Nplooj saib zoj lawv muab tus me yawm yij faus tag ces dab laug Zam Nplooj kuj tuaj puag tom lub zos Tsua Tsawb tuaj rau lub zos Hav Pob Txha tuaj tos tus muam Dawb, tuaj muab tej ub tej no muag. Yam qhov nqa tau ces nqa, qhov nqa tsis tau ces lawv thiaj muab muag. Lawv muab muag tag ces lawv thiaj li ev tej nyuag me loos dog dig, tej khaub ncaws hnav, qaib npua muag tag nrho, vaj tse muag tag rau hauv lub zos Hav Pob Txha hauv lawm. Ces dab laug Zam Nplooj thiaj tos tus muam Dawb ntawd mus txog rau tom dab laug Zam Nplooj ces kuj mus nrog dab laug Zam Nplooj nyob tau ib xyoos lauj, ces zoo nkaus li tsis haum li na, tsis sib haum li. Ces thaum ntawd tus muam Dawb ob tug me nyuam ces tab ib tug ces muaj 10 xyoo lawm, ib tug ces muaj li 7 xyoo los 8 xyoo ntawd xwb, kuj yog ob tug me tub tag nrho xwb thiab. Ces dab laug Zam Nplooj thiaj hais tias, me muam Dawb, yog zoo li no lawm kuv cov me nyuam los coob coob thiab tej me tub me nyuam coob coob yuav tsis sib haum ces xyoo no cia kuv yog koj dab laug tso, peb sib pab es ua ib lub tsev rau koj nyob es koj ho mus ib lub tsev rau koj nyob. Txawm kuv tsis hais los koj niam dab laug lawv tsis nyiam koj ces koj muaj me tub me nyuam koj mus nyob koj na. Ces thaum ntawd no mas tus dab laug Zam Nplooj no yeej hlub hlub tus muam Dawb thiab thaum tus txiv ntawd tuag tag na. Ces los nyob lauj, los nyob ces los nyob rau lub zos Tsua Tsawb hauv ua cas nyob tau tsis ntev ob tug me nyuam muaj 10, tus hlob muaj 10 xyoo tus yau muaj 7 xyoo li hais ntawd. Ces txawm cia li lawv lub zos txawm muaj mob ces lawv txawm saib tsawg tus neeb tsawg tus yaig los lawv pheej hais tias lawv lub zos ntawd muaj neeg txawj tso dab lawm thiab, es thiaj tso dab rau lawv tej me tub me nyuam, tso dab rau cov pog laus hauv es thiaj pheej muaj muaj mob li ntawd thiab no na. Ces hnub ntawd ces cov niam cov txiv ntawd txawm hais zom zaws hais tias, o, thaum ub nyob rau lub zos Hav Pob Txha uas yog dab laug Zam Nplooj ntawd tus yawm yij niam thiab txiv es twb tias txawj txawj tso dab lawv thiaj muab ntiab khiav hauv lub zos Hav Pob Txha mus lawm, tab sis tshuav tus yawm yij, yawm yij muaj mob yawm yij ho cia tuag hauv. Es tsam nyuag muam mus nyob tod es nyuag muam ho mus kawm tau tej nyuag kab li kev cai Hmoob los yog kab li kev cai no es tus muam coj los txog rau lawv lub zej lub zos thiaj tsis huv, es thiaj pheej muaj mob muaj nkeeg zoo li ntawd no na. Ces yog li no lawv thiaj hu tag nrho cov niam cov txiv, hu tag nrho cov poj niam txiv neej nyob rau lub zos Tsua Tsawb hauv tuaj sib tham ib zaug. Es yog li no, zoo li no lawm, tus dab laug Zam Nplooj yog hais li cas, nws yog tus coj tag nrho lawv lub zos nyob rau hauv lub zos Tsua Tsawb cov niam cov txiv hauv. es nws mus hais rau nws tus muam seb nws tus muam puas txawj los tsis txawj, ua cas cov neeg ho yuav zoo li ntawd tas li. Txawm txawj lawm los kom qhia, tsis txawj los kom qhia, tsam ob hnub lawv paub ces lawv ho yuav muab nws tua pov tseg ces nws ho txhob tu siab no na. Ces lub caij nyoog thaum ntawd no ces dab laug Zam Nplooj thiaj los tsev, ces thiaj los txog ces thiaj li noj tshais tsuag tsuag tag ces thiaj li mus rau nram tus muam Dawb lub tsev. Mus txog ces mus zaum ntawm tus muam Dawb lub tsev ces tias, Ob, me muam, koj txhob xav li cas, hnub no koj txhob mus teb tso, kuv nrog koj tham ob peb los. Rau qhov cov niam cov txiv hauv lub zos no khav khav khoob los yog tias lawv hais koj tas zog kom kuv hais koj seb koj xav li cas na. Ces dab laug Zam Nplooj thiaj hais rau tus muam Dawb hais tias, Ob, Dawb, yog li no lawv hais tias koj mus tau koj tus txiv nram ub, ob niam thiab txiv lawv yeej txawj txawj tso dab, lawv thiaj muab ntiab khiav lub zos Hav Pob Txha lawm, es koj puas txawj tso dab los tsis txawj no na. Ces tus muam Dawb txawm hais rau dab laug Zam Nplooj tias, Dab laug Zam Nplooj, koj hais dab tsi li koj? Kuv yeej tsis txawj tiag tiag, kuv yeej tsis paub hais tias kuv niam kuv txiv txawj, tsis paub hais tias kuv tus txiv lawv txawj li. Tsuas yog lawv quav quav yeeb quav tshuaj txom txom nyem, cov niam cov txiv hauv lawv yeej hais hais kawg, tab sis mas nyaj yuav tsis muaj npaum li ntawd, kuv yeej tsis txawj tiag tiag dab laug Zam Nplooj. Ces tus dab laug Zam Nplooj muab noog mus noog los lauj, ces tus muam Dawb quaj quaj hais tias, ua cas los nrog dab laug Zam Nplooj nyob dab laug Zam Nplooj tseem tsis pab, cas tseem muab nws liam mus zoo li ntawd thiab no na. Ces dab laug Zam Nplooj kuj tso tseg, dab laug Zam Nplooj kuj rov qab los tsev, ces rov qab los hais rau cov niam txiv zej tsoom hais tias, Ub, kuv tus muam Dawb kuv yeej noog txhij noog txhua lawm na, mas nws yeej hais tias nws tsis txawj tso dab no. Es tus twg mob li cas los kav tsij saib kom txhij kom txhua, ho kav tsij saib kom zoo seb ho puas yog kuv tus muam tiag tiag, yog kuv tus muam tiag tiag. Thaum nej paub qhov tseeb lawm, nej tsis tua los kuv mam li muab nws tua pov tseg, nej tsis ntiab nws khiav los kuv mam ua tus ntiab nws khiav hauv peb lub zos no mus no na. Ces no ces cov niam cov txiv tias, Ub, yog Zam Nplooj lauj, yog koj hais li no ces cia paub qhov tseeb tso, tsam no peb paub tsis tau qhov tseeb thiab peb tsuas yog muaj qhov xoom xaim los peb tsuas muaj qhov me siab me me xwb. Yog koj twb noog nws, koj twb yog tus dab laug, koj twb yog tus muaj nyiaj txiag nplua nuj tshaj plaws peb lub zos no, es koj twb hais li ces cia yuav li koj hais lauj, rau tus dab laug Zam Nplooj. Ces dab laug Zam Nplooj kuj tso tseg li ntawd ces tus muam Dawb nyuaj nyuaj siab ces tseem pheej tuaj quaj quaj rau tus niam dab laug Zam Nplooj tias, Ab, niam dab laug Zam Nplooj, ua cas nej yij tuag tag es kuv los nrog nej nyob es cov niam cov txiv hauv lub zej lub zos no yuav xav li ntawd rau kuv, es yuav xav tias kuv txawj tso dab, es kuv twb tsis tham leej twg tus txiv, kuv twb tsis tham leej twg tus txij tus nkawm, es ua li cas lawv ho cia yuav liam kuv li no thiab no. Ces niam dab laug Zam Nplooj txawm hais rau tus muam Dawb hais tias, Me muam, tej koj ces kuv twb tsis paub koj tus nus, koj tus nus hais xwb, kuv twb tsis tau hais, koj txhob tu siab rau kuv. Ces niag muam Dawb quaj quaj thiab ob niag me nyuam quaj quaj tias, Kuv niam, yog li no tsam lawv muab peb ntiab zoo li peb yawg thiab, peb yuav mus nyob qhov twg no na? Ces tus muam Dawb tias, Me tub, yog hais tias kuv ho txawj tiag thiab lawv ho tsis ntseeg kuv los cia dab laug Zam Nplooj muab kuv tua pov tseg, nyob los txom txom nyem, neb ho nrog dab laug Zam Nplooj nyob. Ces lub caij nyoog thaum ntawd no ces tus muam Dawb quaj quaj hnub ntawd tsis mus ua teb lauj, quaj quaj ib hnub, muab khaub ncaws coj los ntxhua ziab qab tsis taug. Ces twb tau peb xyoos los yog peb lub hlis rau tom qab nce mus no na. Ces cov niam cov txiv hauv saib cuaj neeb kaum tsawv mas lawv tsa rawg thiab ncwm rawg mas lawv yeej hais tias tuav tus muam Dawb ntawd txawj tso dab nkaus nkaus xwb no na. Ces ub, tus dab laug Zam Nplooj chim chim lauj, tsis hais rau tus muam Dawb tsawg lwm los tus muam Dawb yeej tsis lees li. Tias seb noog kuv ob tug me nyuam seb kuv puas txawj, kuv puas teev lub thaj qhov twg, kuv puas tau muab qhov twg coj los ua qhov tseeb es cas nej pheej liam kuv tag npaum li no. Ces hnub ntawd ces tus niam dab laug Zam Nplooj mob kiag ntag lauj, mob kiag heev ces dab laug Zam Nplooj tseem thov kiag ib tug txiv neeb hauv lawv lub zos hauv. Ces tseem tuaj ncwm ntag na, ncwm qe thiab ncwm rawg thiab ua txhij ua txhua li kab li kev cai Hmoob seb yog twg twg, ua li cas tus niam dab laug yuav mob lub taub hau tag npaum li ntawd yog ua cas no. Ces ncwm ncwm mas qhov niag ncwm ntawd mas tsis tseem ceeb pes tsawg na, tej tug neeg tes sib sib tuav tau tus rawg tsa zoo ces cia li tsa xwb no na. Ces ncwm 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 ces ncwm txog tus muam ces hais txog plaub tsib zaug maj mam tuav maj mam tig maj mam tuav maj mam tig maj mam tig tus rawg xwb no na. Ces yeej muab dej ntub ob niag rawg ntawd ces dej yeej sib lo ib yam peb hais, yeej muab dej los ntub ces yeej lo me ntsis no na. Ua cas tuav nkaus tus muam Dawb ntawd tias yog tus muam Dawb ntawd lauj no na. Ub, yeej yog neb tus muam lawm tiag lauj no. Ces tus txiv neeb ntawd cia li hais no rau tus dab laug Zam Nplooj ntawd. Ces Zam Nplooj chim ceev ceev lauj, Zam Nplooj sawv tsees ntawm tsev ces nqa kiag riam nqa kiag phom mus tom Dawb tsev lawm ntag. Dawb, koj tawm tuaj no kuv muab koj tua pov tseg sob no ntag na. Dawb tias, Dab laug, muaj dab tsi os? Ob tug me nyuam lawv qab kiag thiab no na. Muaj dab tsi dab laug? Ces thaum xyoo ntawd ces ob tug me nyuam twb nto nraug tsawv lawm no na, muaj 13 xyoos lawm ces yeej loj lawm os, tus yau yeej muaj 10 xyoo lawm, tus hlob ces muaj 13 xyoos lawm no na. Ces tam sim no na, luag teb luag chaw hais mas kuv tsis ntseeg, tab sis hnub no kuv ntseeg hais tias yog koj lawm. Koj thim mob ces thim, koj tsis thim koj cov dab ces kawg kuv tua koj pov tseg tiag tiag ntag na. Ces Dawb hais tias, Dab Zam Nplooj, koj yuav tua los tua, kuv yeej tsis txawj tiag tiag lauj, saum muaj ntuj hauv muaj av, cia rau lub ntuj mam rau txim. Yog tias kuv txawj lawm los kawg lub ntuj mam rau txim rau kuv, ho yog kuv tsis txawj koj muab kuv tua los kawg kuv tuag xwb ntag na. Ces nrog tus dab laug Zam Nplooj sib cav ces tus muam quaj qaws lauj, pe ntuj kaws av kaws ntawd ces dab laug Zam Nplooj mas nkaug phom ntsia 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 xwb ntag no na. Nkaug phom ntsia ntsia ces twb nkawd nkaus tus muam nraub qaum, twb nkawd nkaus taub hau xwb. Ces yuav muab tus muam tua, txawm yuav muab tus muam tua rho hlo riam hauv mas nws twb nkawd nkaus tus muam lub hauv siab tias ua cas siab phem luaj yuav tso dab rau nws tus niam dab laug. Es nws tsis tau noj tau haus, tus dab laug Zam Nplooj ntawd twb hlub nws tag npaum li, yog ua cas nws ho tseem tso dab rau thiab no. Ces tus phauj Dawb los yog tus muam Dawb ntawd quaj tas zaj tas zog hais tias lub ntuj thiab daim av lauj, tsam no tsis muaj leej twg lawm, tag nrho cov kwv sawv daws, cov dab laug yog cov yau sawv daws, hais rau lawv sawv daws los lawv hais tias Zam Nplooj yog tus coj peb sawv daws, yog peb tsis mloog Zam Nplooj hais thiab ces peb yeej kawg tuag tag li xwb thiab ntag. Ces tus muam Dawb quaj quaj ces tus muam Dawb hais tias Zam Nplooj, yog koj yuav tua no los koj tua, niam dab laug kuv yeej tsis tau tso dab tiag tiag li. Ces hmo ntawd ces Zam Nplooj nrhiav kiag tsuag tsuag tim qab txaj qab txees, nrhiav tsuag tsuag ces ntawm tus muam Dawb lub, ces kaum txaj ntawd ib lub niag phawv thaiv ntawd ces lauj rhe tau ib txoj taw seb uas yog txoj hlua taw seb, thaum ub ntawd mas siv hlua taw seb ntau xwb yog. Ces muab txoj hlua taw seb ntawd coj los pav tsuag tsuag, pav tsuag tsuag tus muam Dawb ntag na, pav tsuag tsuag, pav tsuag tsuag rub rhawv rhe mus txog ntua rau pem tsev. Rub rhawv rhe coj mus thawb ntiag rau tus niam dab laug xub ntiag tias tus no yog tus ua rau koj mob, tus ua rau koj yuav tuag ntag ne koj niam na. Luag teb chaws hais ncha nthi tab sis kuv tsis ntseeg, tab hnub no ces tus txiv neeb no saib pom lawm. Ces thim lauj, koj thim mob ces thim, koj tsis thim ces kuv tua koj ntawm no pov tseg tiag tiag ntag ne Dawb na, no rau Dawb. Ces Dawb txawm hais tias, Dab laug, yog koj yuav tua los tua na, saum muaj ntuj hauv muaj av, koj yuav tua los tua ntag na. Yog koj yuav tua kuv ces thov ces kuv hais ib lo lus rau lub ntuj thiab daim av tso no. Ces dab Zam Nplooj tsis kam li lauj, ces cov niam txiv pej xeem quaj zom zaws tias, Ub, kav liam txhob tua, tsam ib ntsis ces ho tsis yog nws tiag ne, nws twb thov ntuj thov teb pe ntuj pe teb kaw av rhev li koj. Zam Nplooj lauj, yus yog ib tug coj maj mam saib mam xyuas, tsam ib ntsis ces yog yus muam mob yus siab, lwm hnub tau kev khaum kev npam lauj no rau Zam Nplooj. Ces Zam Nplooj tsis mloog lawv hais li lauj. Zam Nplooj khav qhov Zam Nplooj muaj nyiaj txiag xyab ntawv thiab qhov muaj nyiaj ntau, muaj nees thauj, muaj nyuj muaj twm xwb. Tua tsaus dua kuv muab kiag kuv ib tug txiv phawv twm coj los tua rau xwb, nyuag muam dev no es ua cas mus tau tus txiv tsis zoo tso tsam yuav mus kawm ua tej niag kev cai tso dab no coj los tso dab tom tus niam dab laug thiab. Cov me tub me nyuam me tub me yaus tuag qab zej hauv zos no yeej yog nws tag nrho xwb, kav tsij muab nws tua pov tseg coj mus txhaws rau xwb thiaj tag no na. Ces thaum ntawd muab thawb ntawv ntiag muab taub hau coj mus tsoo tab txag mas ntij ntij nthooj nthooj lauj. Ces tsis pom qab ua li cas ces ob tug me nyuam mas quaj tas zog tias, Dab laug, thov koj los mas, thov koj tso, koj txhob ua li cas rau kuv niam, peb mam li coj kuv niam khiav lub zos no, peb txhob nyob hauv no lawm yog koj tsis yuav kuv niam. Ces thaum ntawd ces tus dab Zam Nplooj tsis kam li, hais tias tus niam dab laug tsis tau zoo ces yeej tsis pub tawm lub zos hauv li ntag. Yog tus niam dab laug tuag ces tua nws kom tuag xwb thiab ntag, niam dab laug tsis zoo ces nws tsis zoo nrog xwb no na. Ces tus niam dab laug mas ntsaj huj hwv ho ntxeev tiaj khwb rwg xwb thiab lauj, tsis pom qab yuav coj mus rau qhov twg li, tsev tshuaj los deb deb thiab lub caij nyoog thaum ntawd no mas nws kuj tsis muaj kev tsheb thiab, siv nees thauj neeg thiab caij nees nkaus xwb. Ces tus niam dab laug twb caij tsis tau nees lawm lauj no na. Ces muab tus muam Dawb khi ntawd tsis pub mov rau tus muam Dawb noj li lauj, muab pav rau ntawm uas ib sab qhov rooj paim txaj ntawd, pav ntxeev tiv qaib rau ntawd kom zov tus niam dab laug xwb, mob thaum twg ces kom thim dab xwb no. Ces tus muam Dawb kuj tsis txawj tiag thiab los as, kuj tsis pom qab yuav thim dab li cas ces quaj tas zog muab ntaus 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 tej ntsej muag mas ntsuab tag, tej ncej puab tej ub no mas doog tag, dab Zam Nplooj ntaus xwb. Ces ob tug me nyuam thiaj hais rau niam tias, Niam, tsam no yuav ua cas, kawg wb los tsis pom qab pab koj, wb yog me tub me nyuam me ces wb pab tsis tau koj thiab yuav ua li cas. Ces Dawb thiaj hais rau ob tug me nyuam hais tias, Ob tug me nyuam, neb mus nram tsev, neb mus ntawm uas kuv sab ces kaum txaj ntawd na, neb mus muab cov xyab ntawd hlawv Yog dab laug Zam Nplooj yuav tua kuv xwb xwb li ces hlawv ces kuv pe lub ntuj thiab daim av. Es yog nyob yog hais tias kuv yeej tau lawm tiag ces kom peb cov niam tub, txawm dab laug Zam Nplooj muab kuv tua los kom neb nyob tom qab neb yeej tsis zoo neb nrog kuv mus xwb thiab. Ho yog hais tias kuv tsis txawj es dab Zam Nplooj lam iab liam kuv lam saib tsis taus kuv ua neb niam ua dab Zam Nplooj muam, ces kom dab Zam Nplooj tsuas muaj pluag muaj kug thiab tsuas muaj quav yeeb quav tshuaj, tsuas muaj lwj muaj liam, kom lub teb lub chaw tsis nyiam yam dab Zam Nplooj tsis nyiam kuv xwb ntag no na. Ces lub sij hawm thaum ntawd ces ob tug me nyuam thiaj khiav khiav pais txog nram tsev mus lauj kiag tau cov xyab coj tuaj hlawv cev rau leej niam, tab sis leej niam yeej tsis tau tes coj los tuav cov xyab, yeej tsis tau tes coj los hais li cas li, ces tsuas tias neb muab txho ntawm neb xwb. Dab Zam Nplooj, yog koj ua npaum no rau kuv ces kuv hlawv xyab thov lub ntuj thiab daim av mam txiav txim rau koj thiab kuv wb xwb hais no na. Ces Zam Nplooj mas niam npuaj tes ntxhias niam zoo siab hlo tias hlawv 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 hlawv, koj tsis hlawv mas tsis tag li ntag, yog koj ua tau lawm ces kav tsij hlawv, hlawv kom nej cov niam tub tuag tag nrho mus ntag no lauj. Ces muab cov xyab txhos kiag rau ntawm Zam Nplooj tus ncej dab, txhos kiag rau ntawd ntawm ntug qhov cub, ces nws nyob rau sab nram Zam Nplooj lub txaj mas nyob puab kiag qab qhov cub xwb. Ces niam Zam Nplooj mas niam ntsaj huj hwj hauv txaj lauj, ces ua cas nws pe tsuag tsuag muab taub hau coj mus nrau av peb teg hauv av, mus dawb nrau av peb teg. Pe kiag lub ntuj, hais kiag rau lub ntuj daim av thiab hais tias no yog ncej dab ncej qhua thiab yog ncej cub ncej tawg tag nrho, nej yeej yog nrog paub nrog pom nrog paub nrog hnov, tsis yog kuv tso dab tom. Ces thov kom tus dab Zam Nplooj muab nws cab rau nraum zoov tso, nws mus hais rau lub ntuj thiab daim av no na. Ces dab Zam Nplooj thiaj li hlawv kiag cov xyab cev kiag rau nws rau nraum zoov hais tias yog dab Zam Nplooj siab phem li nws hais xwb ces kom Zam Nplooj tuag, hais siab tsis phem li nws hais, nws siab phem ces kom nws tuag, tsis tas hmo no xwb ces kom nws tuag ntag no. Ces mus hlawv xyab cev kiag rau nraud ces nws pe ntuj qaws hais tias Zam Nplooj, koj siab phem lim hiam, koj yog kuv niam kuv txiv, koj yog kuv nus, kuv yeej tsis tau muaj ib lub siab lim hiam kuv yuav muab neb tua zoo li no. Tsuas yog luag teb luag chaw ntxub peb cov neeg quav yeeb es luag thiaj li muab peb saib tsis taus, muab kuv niam thiab kuv txiv ntiab lawm xwb. Es kuv tus txiv los mob mob ces cia ho tuag xwb, tsis yog hais tias mus kawm tej no tuag. Es cia lub ntuj mam rau txim rau koj, es kuv ces kuv txiav txim siab tuag vim rau qhov hais tias koj yeej tsis tso kuv lawm no. Ces tus muam Dawb cia li hais li ntawd rau Zam Nplooj lauj. Ces Zam Nplooj hmo ntawd ces tus poj niam ces mob heev li heev lauj. Ces Zam Nplooj thiaj hais rau lawv hais tias kom lawv muab tus niam ntawd, tus muam Dawb ntawd cab mus tua pov tseg seb nws poj niam puas zoo no na. Cab mus ces lawv tsis kam tua lauj, ces Zam Nplooj tias lawv twg twg puas kam tua, kam tua ces Zam Nplooj muab kiag peb choj nyiag rau ntag. Ho lub ntees ces cia Zam Nplooj mam ua tus thav tus nres no na. Ces hais tus twg los tus tsis kam, hais tus twg los tus tsis kam, hais cov kwv los cov kwv tsis kam tias, Ub, tij laug, peb ua tsis tau vim rau qhov tus no yog peb tus muam ntawm taw tiag tiag xwb, yuav tua tsis tau. Tus twg los tus hais tias tua tsis tau na, vim rau qhov hais tias tus no yog tus muam tiag tiag, yuav tua tsis tau tiag tiag. Ces Zam Nplooj saib zoj tus twg tus tsis kam lauj, ces nej nrog kuv, nej lawv qab kuv ua ntej na. Ces Zam Nplooj thawb ntiag tus muam mus txog ntua rau tim tiaj no, txog ntua tim lub nyuag zeeg tiaj ces Zam Nplooj txawm thawb ntiag tus muam Dawb ua ntej, ces ob tug me nyuam ces lawv muab ntes cia rau tim tsev lawm, tsis pub ob tug me nyuam mus lawm. Ces ob tug me nyuam mloog ces ua cas phom nrov nphoov ob teg rau tim tiaj tuaj xwb. Ces ua cas tib pliag lawv twb rov qab los txog zom zaws ces lawv hais tias, Ua li cas lawm? Ob tug me nyuam hnov hais tias lawv muab leej niam tua tuag rau tid lawm, lawv yuav los mus nqa hlau nqa no mus faus xwb yeej tsis pam tus niam li no na. Ces muab tus muam Dawb ntawd tua tuag rau tid ces cov niam cov txiv hauv zej zog hauv lawv nqa hlau nqa tuam txhob nqa xuab lawv mus khawb qhov, cia li muab tus muam Dawb faus yeej tsis tau ib lub ntees qhov twg li vim rau qhov hais tias cov coj noj coj ua cov nom cov tswv nyob hauv los yeej yog Zam Nplooj xwb thiab no na. Ces ub, lub sij hawm thaum ntawd ces cov niam cov txiv ntshai tias, Ub, hais tau tiag, luag tej muaj nyiaj mas luag yeej ua tau tiag no na. Ces Zam Nplooj los txog ces ob tug me nyuam quaj quaj lauj hais tias, Dab laug Zam Nplooj, ua cas koj muab kuv niam tua dab tsi? Nej koj tsis cia kuv niam peb khiav lub zos no xwb, es koj ho muab tua li no, es tsam ib pliag niam dab laug ho tsis zoo thiab es koj ho yuav ua li cas? Ces ua li cas niam dab laug ces hmo ntawd ces mob taub hau ib hmos tag kis ib hnub tsis zoo li thiab lauj. Mob tau muaj rau xya hnub mam zoo. Ces ob tug me nyuam mas niaj hnub niaj hnub niaj hnub mus quaj tim lub tiaj uas lawv muab nws niam tua tid ntshav ces liab vog tid xwb. Ob tug me nyuam mus quaj quaj ces Zam Nplooj thiaj hais tias, Ua cas kuv tua tag no yog nws txawj tso dab npaum li nws hais ntshe nws yuav tuaj thim dab lawm, los yog tias kuv poj niam yuav zoo lawm, es cas muab kuv tus muam tua tag nyuaj siab luaj lauj ua no na. Ces thaum ntawd ob tug me nyuam ntawd loj tuaj twb tau muaj li tsib rau lub xyoo tom qab, ob tug me nyuam tus hlob ces twb muaj kiag 20 xyoo lawm. Ces tus hlob thiaj li mus yuav ib niag poj ntsuam los yog ib niag poj nrauj los laus uas nrauj txiv twb muaj txog ob peb tug me nyuam los nrog nkawd ua neej. Zam Nplooj lawv yeej tsis nta li, ces nkawd cia li mus thawj lawm xwb, ces tshuav tus kwv yeej tsis tau yog poj niam. Ces thaum ntawd ces ua cas Zam Nplooj cia li ko huam zuj zus lauj, tej tsiaj tej txhu los cia li tuag zuj zus li ntag. Ces Zam Nplooj cia li npab cia li vwm no na, Zam Nplooj cia li npab cia li vwm li lawm. Cia li ua qhov twg los ua tsis tau lauj, cia li npab cia li vwm ces saib cuaj neeb kaum tsawv lawm lawv hais tias yog Zam Nplooj tau ua qhov tsis ncaj lawm, Zam Nplooj siab tsis ncaj tsis ncees, ces thiaj li ua kom Zam Nplooj kug Zam Nplooj pluag mus li ntag. Ho niam Zam Nplooj ces cia li ua niag neeg xiam hlwb xiam civ ces cia li ua niag neeg uas tsis nco tom ntej tom qab li lawm no na. Mus txog twg pw twg li tsis paub los tsev li lawm no. Ho Zam Nplooj ces ua niag neeg xiam hlwb ces niaj hnub qw, niaj hnub quaj niaj hnub qw hauv tsev. Ces cov me tub me nyuam ces lawv niaj hnub muab Zam Nplooj tej tsiaj tej txhu coj los mus muag, coj los mus kho Zam Nplooj. Kho thiab kho Zam Nplooj lauj, kho thiab kho Zam Nplooj ces thaum ntawd ces muaj ib hnub ces tau lawv paub tseeb hais tias txoj kev khaum kev npam vim yog Zam Nplooj muab tus muam tua liam tias txawj tso dab ntawd. Ces hnub ntawd no ces Zam Nplooj cia li qw nrov nrov hais tias phauj dawb los txog ntawd no, phauj dawb los txog ntawd ces phauj dawb nqa ib txoj hlua los muab Zam Nplooj zawm no mas cov niam cov txiv hauv zej zog hauv ces tuaj muab Zam Nplooj txhom no. Txhom ces tus tuav tes tus tuav taw los Zam Nplooj nrig pem nrig nrad lauj, ntaus pem ntaus nrad mas tsis paub hais li. Tsuas hnov laj sab tes siv tias phauj dawb los txog ntawd lawm, phauj dawb niam muab txoj hlua los zawm na. Es yuav kom nws nrog phauj dawb mus hais plaub hais ntug los saum ntuj ceeb tsheej xwb xwb thiaj tag, vim rau qhov hais tias uas nws tau tua phauj dawb lawm ces nws cia li hais nws lus li ntawd no. Ces cov niam cov txiv ntshai ntshai ces lawv tias, Zam Nplooj, thaum ub twb tias kom txhob ua li rau nws, es koj pes tsawg koj yuav ua li rau nws ne, tsam no yuav ua cas lauj? Cov tub cov kiv ntawd ces tias, Txiv, seb tus txiv neeb thaum ub hais tias yog phauj dawb nws yog tus twg ces lawv rov qab mus raws tus txiv neeb ntawd. Tus txiv neeb ntawd ces tsis kam tuaj tshwm li lauj, ntiav 112 136 los tsis tuaj li lawm ntag. Thaum ntawd mas kuv tsa mas tsuas yog nej thov kuv tsa ces nej ntiav nyiaj ntiav txiaj ces kuv tsa mas yeej pom, tab sis mas qhov tseeb xyov yog li cas tiag. Ces Zam Nplooj quaj pos Zam Nplooj lub taub hau thiab Zam Nplooj ntaus qhov twg, ntaus tus muam dawb qhov twg ces Zam Nplooj quaj pos qhov ntawd xwb no na. Quaj pos qhov ntawd ces ua ces Zam Nplooj mob tau muaj peb plaub lub xyoos ces Zam Nplooj lawv cia li txom nyem muab tsiaj txhu muag tag, muab tej ub tej no muag los kho Zam Nplooj. Zam Nplooj lub tsev ces cov sawv nqeeb coj los mus ua thiab cov khaub hlab khi rau Zam Nplooj ces tsis paub piav lauj, tshiab tshiab qub qub xwb no na. Ces lawv txawm kho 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 Zam Nplooj ces Zam Nplooj kuj rov qab zoo los, Zam Nplooj zoo los tab sis zoo tau tus neeg uas tsis tshua zoo pes tsawg no na. Ces Zam Nplooj zoo los ces Zam Nplooj cia li los quav yeeb lauj, haus yeeb rau ces thiaj zoo zog xwb lauj, thiaj li nyob tau. Ces cov me tub me nyuam ces muab tej nees thauj lauj, muab tej nyuag twm tej nyuag nyuj lauj coj los mus muag, uas tej lawv ua luam ntawd muag coj los mus yuav yeeb rau Zam Nplooj haus. Ces ib xyoos tas zus ib xyoos tas zus ib xyoos tas zus ces lawv thiaj hais rau Zam Nplooj tias, Zam Nplooj, thaum ub es koj twb hais tias koj tus muam quav yeeb tau txiv quav yeeb ne, koj twb ntxub ntxub tas zog. Es ua cas tsam no koj ho cia li poob los rau txoj kev quav yeeb no, es ua cas koj cia li tsis nco qab hais tias yog thaum ub koj cem cem thiab koj ntxub ntxub yog li cas? Es ua cas koj muab tus muam tua tag los ua cas peb lub zej zog no tseem muaj cov me nyuam mob mus li ntawd thiab cov laus tseem mob tib tug kab mob li niam Zam Nplooj mob no xwb? Ces Zam Nplooj thiaj hais rau lawv hais tias, Vim kev khaum kev npam thaum ntawd yus tsis nco qab saib tsis nco qab xyuas, kuv cia li muab tus muam tua. Ces cov nom cov tswv los tuaj hais los yus yeej muab nyiaj muab txiaj ntiav lawv tag ces lawv thiaj tsis ntes kuv mus kaw tsis ntes kuv mus khi xwb. Es kuv ces kuv nyob li no los muaj qee chim ces yuav mob kuv lub taub hau thaum twg ces mob ceev ceev mas tshuav tawg xwb, cuag li tus twg muab ntaus thiab tus twg rho nrig rau xwb. Ho nyob nyob tias tej niag nplawg kuv duav, tej niag nplawg kuv tes, tej niag nplawg kuv ncej puab xwb mas kuv muab xav tej zaum yog txoj kev khaum kev npam thaum kuv nyuag muam hlawv ntawd. Ces thaum ntawd ces Zam Nplooj ntxub ntxub ob tug me nyuam lauj. Zam Nplooj zoo los ntawd ces Zam Nplooj ntxub ntxub ob tug me nyuam ces ob tug me nyuam thiaj li hais tias, Ces ua ib siab rov qab khiav mus rau puag tom kuv pog thiab kuv yawg lawm. es mus nrhiav wb kwv wb tij, wb tsis txhob nrog dab laug lawv nyob lawm. Ces ob tug me nyuam ntawd khiav los rov qab los rau lub zos Pob Txha, khiav los txog ntawd ces los hais noog lawv ces cov kwv tij kuj tseem muaj ib co nyob rau ntawd. Ces lawv kuj ho hnov hais tias Zam Nplooj zoo li ntawd no ces kuj rov qab coj ob tug me nyuam los nyob rau lub zos Hav Pob Txha, los nrog nws txiv nyob ntawd, tab sis nws txiv ces tsuas ua lub ntxa lawm xwb, ces ob tug me nyuam kuj hais tias los nrog nws niam nws txiv nyob rau ntawd. Ces nkawd mam li coj nkawd niam lub cev los yog hais tias coj tus ntsuj plig coj los mus tso plig nyob rau lub zos Hav Pob Txha dua thiab. Ho nyob li ntawm Zam Nplooj ces Zam Nplooj cia li ua ib tug neeg npab neeg vwm ntawd, thaum yuav npab ces npab, thaum yuav vwm ces vwm lawm xwb. Ho thaum tsis vwm ces los pw haus yeeb haus tshuaj, quav yeeb quav tshuaj, kov yeeb kov tshuaj lawm xwb, tsis thooj li luag teb luag chaw uas tus Zam Nplooj thaum ub lawm. Ces nyob rau lub zos uas Tsua Tsawb ntawd lawv thiaj hais tias, ua neej nyob tsis pom txoj hmoo tiag tiag. Yus txhob muab yus tus kheej coj los txoj kev nplua nuj thiab txhob muab yus tus kheej coj los khav theeb, coj los khav txiv. Es yuav muab tus txom nyem mus tsij rau qhov tuag, muab tus txom nyem coj mus tua rau qhov tuag, es yuav cia yus txoj sia nyob. Yog thaum lub ntuj rau txim lawm ces yeej rau rau yus txhua txhua leej ib yam nkaus li thiab. Ces thaum ntawd ces Zam Nplooj cov kwv mam paub tau hais tias Zam Nplooj yog tus ua txhaum lawm ces lawv thiaj mus txiav xyab txiav ntawv ntau ntau mus thov tus muam Dawb ntawd tim qhov chaw uas lawv tua tuag. Lawv mam ua neeb mus tsa nws tus ntsuj nyob rau tid, es mus thov nws, mus tu plaub tu ntug nyob rau hauv yaj ceeb teb. Ces lawv thiaj li los hais rau Zam Nplooj, Zam Nplooj thiaj li tau zoo nyob zog, tab sis Zam Nplooj txom txom nyem lawm. Ces Zam Nplooj ces thov noj thov haus zoo li thaum uas Zam Nplooj cem nws thiab Zam Nplooj hais rau nws, es Zam Nplooj muab nws tua thiab muab nws tsim ntawd. Ces cov niam cov txiv nyob rau lub zej zog hauv los lawv thiaj li hais nchav ntiav tias txhob ua li Zam Nplooj ua na, yus tsis pom kiag ntawm qhov muag. Cov niag tsa ntawd ces nyob nyob lawv sim muab coj los tsa ua dog ua dig ntawm tej. Ua cas tej tug neeg ho tsa tau, tej tug neeg ho tsa tsis tau. Tej tug neeg tuav qe tso saum taw rooj ho tuav, tej tug tso ho tsis tuav no yog ua li cas no na. Ces lawv thiaj mam hais tias nyob ntawm tus tes sib tes hnyav, ces muaj tej tug tes hnyav hnyav ces tuav tau tus rawg tsis tus los yog tuav tau lub qe tsis tus ces tsis nyob xwb, es kom txhob muab qhov ntawd coj los ua qhov tseeb. Es yog ncwm laib ces ua kom nws tuaj kiag ntawm tsev tuaj txog tuaj muab rawg ntaus muab qe tsoo mas thiaj li yog, ho yog hais tias ua tsis laib qhov ntawd ces kom txhob ua ntxiv. Ces Zam Nplooj ua tom qab no, ces Zam Nplooj ho poj niam twb ho tuag ua ntej Zam Nplooj, tso Zam Nplooj ua ntsuag. Ces Zam Nplooj txom txom nyem, tej tub tej kiv los tsis nyiam Zam Nplooj li lawm. Tso quav tso zis da quav da zis saum txaj xwb, ces lawv saib cov neeb kaum tsawv los hais tias Zam Nplooj nyob kom tag Zam Nplooj lub txim txhaum thiab nyob kom tag Zam Nplooj lub khuj lub vees uas Zam Nplooj tau lav cia. Ces Zam Nplooj yuav tuag tsis tuag yuav ciaj tsis ciaj mas nyuaj kawg nkaus li txoj kev khaum thiab kev npam no. Es yog no zaj no txawm ho muab tham tau li cas los cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Es vim rau qhov txoj kev khaum kev npam no ces leej twg los yeej tsis xav tau, leej twg los yeej tsis xav laib coj los siv rau yus lub neej. Tab sis ib sij huam yog zoo li no lawm ces thaum ntawd yus xav txog ces lig lig lawm. Ces kuv tseem muaj zaj dab neeg uas dab laug tua phauj los dab laug tua muam vim txoj kev tso dab es thiaj tau txais txoj kev khaum thiab kev npam no coj los tham tso xaus li no xwb. Es txawm zoo li cas los tsoom niam cov txiv tsoom phooj cov ywg sawv daws, nej ho soj qab los nrog kuv koom mloog los tso tseg li no. Lwm niaj lwm zaus kuv mam li rov qab coj los tham kev khaum thiab kev npam rau peb sawv daws tau mloog dua ntxiv thiab. Es txawm ho tham tau qhov twg yuam kev me ntsis tsis raws li nej ob tug tub, tsis raws li koj muab piav rau kuv los thov zam lub txim pub rau kuv thiab. Es peb ho noj qab los sib ntsib li no xwb. Es lwm niaj lwm zaus nej muaj nej rov qab muab tham rau kuv, qhov twg kuv hais muab dhau zog lawm los nej ho zam lub txim pub thiab. Es qhov twg kuv hais tsis txog los nej ho zam lub txim pub rau kuv thiab, es peb mam sib ntsib rau zaj tshiab los yog txoj tshiab rau tom ntej no. Es thov kom tsoom niam cov txiv tsoom phooj cov ywg tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo xwb. Es sawv daws nyob zoo nawb mog.